Stasale aršlame rumene u đul baštama zelenog jadra, trni slast u rumenom plodu, nad Srebrenicom crni se gavran vije. A na okutnici Fate Orlović posadiše oltar, uskličnik na mitomanskoj sintaksi zločina. Ucvijeliše onu koja nikoga nije. Talasaju grane, prerodile u potočarima. Mašu li to onima koji doći neće? O majke srebreničke, o majke bošnjačke, za koga noću bdiste nad koljevkama zlačanim? U šumi svitac prestravljen kruži posljednji let. Umiru tek zamomčena djeca. Tuzla daleko, daleko sloboda i nikog sem Boga. Koliko neizgovorenih riječi onih čije kosti krije zemlja i onih koji ne zgoreše u fabričkim pećima. O majke srebreničke, o majke moje i majke moje djece, kako vid očinji halaliti. U grumen zemlje savila se lobanja 16-godišnjeg Amira iz Potočara. Otac mu Nezir kojega nema, ni brata Amirovog, ni brata Nezirovog, ni moje braće, ni brata bratovog, ni sina od sina nema. O veliki Bože! Zato, kada kažem Bosna raspukne zemlja, kad kažem Bosna zadrhte brda, kad kažem Bosna zaplače kamen i negdje zacvili ranjeni pas, kad kažem Drina krvava poteče voda, niz koju pluta Ahmedija Efendije Jusufa Fočaka i kušak majke Morabije, koja se sa svojom kostoboljom jedva doteturala do Drinskog mosta, da zadnji put progovori La ilahe illallah. Kad kažem Srebrenica, ja to kažem Srebrenica, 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 bez krila ptica, djevojka bez oba oka. I ništa sem jama, i ništa sem jama, crna, prepuna, duboka.